Da ni reit yn ganol blaena. Mae hwn yn un o swyddfeydd yr gweithwyr amgylcheddol, ond da ni drws nesau i'r canolfan ganol fewn, sgynnon ni, sef canolfan prysur tu hwnt. A wedyn mae gennym ni brosiectau mentra cymunedol eraill yn gweithio yn yr un adeilad. Oedd y Dref Werdd yn brosiect ddod allan o rhaglen cymunedau'n gyntaf, nôl yn 2006-2007, ffordd wedyn oedd yna gyfle i cael swydd rhan amser i gweithio efo'r Dref Werdd, felly o'n i'n ffodus iawn i cael y swydd. Felly dyna lle ddos i fewn iddo fo mewn ffordd. Nathon ni sefydlu fo oherwydd doedd na ddim darpariaeth i bobl gallu fynd at cael cefnogaeth ag cymorth yn y gymuned, achos oedd lot o'r gwasanaethau eraill wedi cael ei dynnu ffwrdd o'r ardal. Felly, drwy help gyda'r cronfa cymunedol efo'r loteri genedlaethol, nathon ni gael grant am 4 mlynedd i sefydlu'r ganolfan gael o fewn. Be da ni'n neud y fanna ydy helpu bobl efo beth bynnag sy'n dod drwy drws. Da ni'n trio helpu nhw'n hunan neu bod ni'n gallu arallgyfeirio nhw i'r ryw wasanaeth arall i helpu nhw. Da ni yn agor y swyddfa 3 diwrnod yr wythnos, felly mae hynny'n golygu pobl yn dod i fewn i gael cymorth, boed o efo bwyd neu biliau ynni neu bob math o bethau i ddweud y gwir. Mae bobl yn dod ata ni efo cymorth, efo bus passes, bathod yna glas, unrhyw beth maen nhw angen cymorth efo, maen nhw'n dod i fewn. Felly yn aml iawn, mae yna 2 ohonan ni'n gweithio yn y swyddfa Lawr Grisia a da ni gyd efo rhywun drwy dydd. Da ni'n stopio i gael cinio a wedyn mae yna giw tu allan yn wytsiad ni ail-agor o ballu. Ar ddydd Mawrth a dydd Iau yn ystod yr wythnos, mae gennym ni sesiynau presgripsiwn i gwyrdd, felly da ni'n mynd â bobl allan i'r coed neu allan i safleoedd gwahanol i wneud sesiynau, boed hynny yn grefft neu'n teithiau cerdded weithiau, pethau am hanes yr ardal, diwylliant yr ardal, a mae o'n jyst yn dod â bobl allan, enwedig ar ôl Covid, mae pobl wedi bod yn ynysig, felly da ni'n helpu bobl. Sa'n pwynt gofyn i bobl ddod allan os nag oes gennyn nhw res yn ty, felly da ni'n gwneud siŵr bod bob dim yn ei le ganddyn nhw, fel bod nhw yn gynnas, bwyd yn ei bolia, a wedyn bod nhw'n hapus i ddod allan i gymdeithasu. So, da ni yma yn gerddi Maes y Plas, yma Manodd yn ganol Blaenau Ffestiniog. Be ydy'r gerddi? Mae o'n gardd farchnad ydi o, sydd y syniad tu ôl iddo fo i cyrsafla sydd yn tyfu ffrwythau llysia ar raddfa fawr mwyn gallu darparu fo'n lleol i busnesau ac y breuddwyd i ysgolion y fro hefyd. Da ni wedi cael y tir ar les gan Cyngor Gwynedd i ddatblygu, ond yn safla brownfield oedd o, lle oedd o jyst i gordyfu lot o sbwriel, lot o tipio slei bach. Ac doedd o'n cael defnydd mond i ambell berson fynd y ci am dro. Erbyn heddiw, da ni wedi gwneud lot o gwaith clirio i ddatblygu'r safla, lle lot o waith clirio. Mae yna mynedfa call i fewn i'r safla. Mae yna caban yma hefyd, sydd yn actio fatha swyddfa, ond fatha rhyw potting shed reit posh iddo gwir. Mae yna gofod i cwcio tu allan yma hefyd. A wedyn lle mae'r tyfu gyd yn digwydd, yn amlwg fydd yna raised beds a falle'n cael ei adeiladu jyst lle dwi'n sefyll. A mae yna polytunnel sydd yn 20 metr o 5 metr o hyd, fel bod ni'n gallu tyfu ffrwythau llysia rownd y flwyddyn. Ond dyma yn benodol ydy un o pethau pwysig i gofio ydy bod yn gofod i'r gymuned, a bod o'n lle mae bobl y gymuned yn gallu dod i dreulio amser efo'i gilydd i gymdeithasu, i wirfoddoli, i roed help llaw i'r gwaith sydd angen yma. A'r breuddwyd, dwi'n meddwl, yn y tymor byr ydy bod o'n cynhyrchu ffrwythau llysia, bod y bobl yn dod yma i ddefnyddio fo. Mae hynna'n mwy o lai yn digwydd. Ond y hir dymor ydy bod o'n sefyll ar ei draed ei hun gobeithio, a pwy o wir ella gobeithio un diwrnod fydd yn bwydo plant ysgolion cynradd a uwchradd yr ardal o fewn yr ysgolion. O'n i'n
dod i'r Dref Werdd i gael help efo chenwi fforms a foletic, pethau fel yma. Wedyn, pan nath fama cychwyn, nes i dod fewn gael look i gael neud pethau efo plant fi. A nes i just clicio efo Emma sy'n yma a dechrau dod fewn mwy amal a endio fyny volunteerio a neud gwaith iddyn nhw. Teimlo lot wahanol, mwy cyfoddus efo pobl, dim bach mwy o confidence a even though dwi dal yn stryglo efo anxiety, dwi wedi gallu delio efo lot wech oedd gennau wlau dod i a dwi'n mynd dod at biliau pethau, dwi'n gwybod gennau'r support yn Dref Werdd a gennau pobl i siarad i hefyd os dwi angen help efo rhywbeth. Wel, yn syml beth sy'n digwydd os oes Dref Werdd yn dod i ben ydy fysa fo'n dipyn o gatastrofi yn y gymuned, dwi'n meddwl. Da ni wedi gwreiddio yn y gymuned erbyn heddiw gymaint. Mae yna gymaint o ddibyniaeth ar y gwasanaethau da ni'n gynnig ac yn rhoi. A mae hynna ar draws y prosiect i gyd. Dwi'n meddwl fydd yr ardal yma sa Dref Werdd yn dod i ben fory. Dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd i'r holl bobl sy'n dod drwy drws. Achos mae gennym ni tua 300 o bobl yn dod y mis drwy drws. Does am pwynt meddwl beth sy'n digwydd sa fo'n dod i ben. Gwahaniaeth yn y dre a i fi personol di byddwn uchau ni dod i gael y help. Rwy'n fel fi, just sownd yn ty, dwi'n meddwl bys fi'n stryglo efo anxiety a uchau dod a wneud pethau. Mae cymuned Bro Ffestiniog neu Blaena Ffestiniog yn rhywbeth reit unigryw. Mae'r bobl yn unigryw. Mae'r ardal yn unigryw, mae'r hanes, treftadaeth i gyd yn unigryw. Dwi'n yn reiddiol yn dod o croeso'r dros y mynydd, so dwi'n yn bell. Felly mae croeso'r mwy na lai yn rhan o hynny, lle, os liciwch chi. Ond yn sicr jyst y bobl sydd yn, ti jyst yn teimlo bod chdi isio dal i wneud pethau ar gyfer gwella a jyst datblygu ar beth sy'n ma'n barod. Mae o'n le unigryw, mae'r bobl yn unigryw. Ond mae rai fi hefyd cyfeirio at yr aelodau staff dwi'n gweithio hefyd, a maen nhw mor weithgar. Mae calon nhw yn y gwaith i helpu bobl, i helpu'r amgylchedd, i helpu'r gymuned. Felly mae jyst yn rhywbeth sy'n eich ni eisiau dod i'r waith bob dydd. Mae yna lot o gwahaniaeth. Dwi wedi cael help efo merch yna, cychwyn coleg. Mae merch canol fi, mae'n hoffi dod yma, mae wedi applyio work experience yma. So wneud hynna helpu hi hefyd. A efo Community Fridge, mae mab fi wedi ffindio allan wedi gael pethau, so ôl ysgol dy Gwynaf, mae'n pigo fewn i gweld os yna snacks iddo fo. Dwi wedi dysgu gymaint yn yr 2 fis cyntaf, dwi'n meddwl, am yr holl pethau sydd allan yna, yr holl grantiau sydd i gael, yr holl gymorth sydd allan yna, a di bobl jyst ddim yn gwybod amdanyn nhw. A mae wedi creu rhyw deulu bach o bobl sy'n dod i'r Dref Werdd. Mae pawb yn ffrindiau efo'i gilydd, mae pawb yn helpu gilydd, a mae o'n deimlad braf gweithio yma.